Por acá estamos limpiando las caiguas. Para sacar la pepa, sacamos la colita. Y acá adentro tiene la semilla. Y retiramos toda esa semilla. Y nada. Y así de limpios nos van a quedar. Venimos a la cocina y soplamos con la fucuna. Ponemos la olla, agua y dejamos que esto hierva. Está hirviendo el agua y agregamos la caigua. Y dejamos que hierva por 2 minutos.